สวัสดีค่ะเช้าวันศุกร์นะคะวันนี้นาเพชอีซินี่มาแล้ววันนี้เราจะไปตกปลากันเราจะไปตกปลาตอนนี้ก็ประมาณ7:30ค่ะเราจะไปตกปลากันวันนี้ไม่ได้ขอให้ได้ปลาที่เธอYeah, to us, I think it's already to New South Wales. Yeah. So today they're officially allowed to come to Tassie, and I know the real estate people just run off their feet. Stuck in their apartment. Yeah, and they're just saying that we've had enough. Is this going to be what? Well, I don't think it'll be the norm, but you know what I mean. Like there could be another one. There could be. Well, they're only one couple of ways from start. Yeah. That's the starting break. We're that far away from break. เราจะไปกับเรือลำนี้วันนี้ค่ะ มีความตื่นเต้น And pretty much, we went on the internet to try and find somebody to go fishing with, and boom, you popped up. And then as soon as we walked into the NRMA, boop, there you were again. Well, that's how it works. Oh, exactly. Yeah. Sit next to me, darling. What for? Oh, what for again? Hello, everybody. We're heading off now with Michael, going out to the Bay of Fires, and trying to do some fishing. We're up to some trevally, Australian salmon, whiting, whatever comes. So, good luck to us. Bye. Bye. ไปแล้ว Here we go. You finally got your fishing, eh? Yeah. ตอนนี้ก็ออกมาไอ้นี่แหละค่ะออกมาได้ประมาณจะครึ่งทางแล้วค่ะโชคดีมากเลยว่ามันไม่มีคลื่นแรงถ้าไม่งั้นนะฮ่าเป็นคนที่แบบว่าเจอคลื่นทะเลแล้วจะอ้วกทันทีเลยคลื่นทะเลนะคะไม่ใช่คลื่นความรักขั้นข่อยมาพอคลื่นหลายๆข่อยขึ้นมาส่งปุกอังมันสิเป็นตะปุกตะปังไปตัวติดตัวแดนโอ้ยเงียบคักค่ะเงียบคักเงียบแน่เงียบแบบแต่เงียบดีอะค่ะคือแบบว่าบ่มีคนหลายแหมบ่ค่อยมีคนหลายแบบธรรมชาติแบบว่าธรรมชาติอลีอลออ่ะเดี๋ยวใกล้ๆฮอดแล้วตอนตกปลาเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อค่ะเด้ออย่ากลับมาเด้อค่ะเด้ออย่าเฝ้าทิ่มกันไปไสเด้อค่ะเด้อกลับมาเด้อเย้อ๋อเห็นนกบ่ค่ะเห็นนกปะตัวนึงค่ะอยู่เทิงไอ้หินกำลังบินกระพึบอยู่กระพึบไปแล้วไปไว้แล้วเยี่ยวิกยาวแล้วค่ะยาวมันหอดแล้วเนาะบอลต้นปากเนาะหอดแล้วบอลต้นปากนี่แน่เลยโอ้ยมือจังพี่น้องมือจังมันจังไรเด้อค่ะมือจังเฮ้ย Okay, we're going to do some. Yeah, okay. You got to eat them fresh. There, okay. Yeah. Lovely. The barbecue. Well done. Got a barbecue in your bag? Thank you, Daddy. Yes. We got a big one. Yes. Thank
Thank you so much. Oh my god. Right. Well done. Hi, darling. Yeah, very good. Getting plenty of fish. Caught 3, Nang 2, Warwick 1. Okay. Okay again? Oh, it jumped off. Oh, dear. Oh. Jumped off. Trying to get another one so we get a double hook up again. Where are you? Come down here for me. That's it. Oh, sun's coming out. That's nice. Oh, Beautiful. yeah. Woo. Right out. Smooth. Nice. Try yourself out otherwise. Doesn't want to come in yet. Oh, he's a big one. Oh, It's a fatty, this that is one. a bigger. That's healthy. You gonna hold him? I got it. Yep, that's it. Hold him properly so you can see him. You hold covering his head. Look. That's better. Okay. Ah! Put it back. Okay. Yeah. Bye-bye. Ciao. Lovely. Well done. Well done. ได้ปลา4 ตัวแล้ว4 ตัวแล้ว ได้ปลาอีกแล้วได้ปลาอีกแล้ว yes Come on. Yeah. Yes, I took a video already. Thank you so much. เย้ฟาร์มหอยแมงภู่นะคะเยอะมาก Yes. Yes. Swallow that one. That's the right speed. Oh, ที่นะคะย้ายที่ตกปลามาหาปลาอีกอันนึงเมื่อกี้มีแต่ไซมอนค่ะ เรามาอีกที่หนึ่งมาหาตกปลาอีกแบบอีกอย่างหนึ่งรู้เรียกว่าอะไรเดี๋ยวลืมจำไม่ได้แล้วแฟนบอกอยู่ค่ะแต่ลืม This fish look beautiful. I got it again, now you got him again. but I don't know if it's the Oh, same it's a one. nice big platter. Get him in here, quickly. Come on, get him in. Oh! You gotta lift him in really quick. Oh, wow. That doesn't count, you know that. Ah. No. Oh, that was what we wanted.